телевизор ортап барыңыз. Samsung Кроветхиле 49-лык дюйм. Авальный экен дам буян буны? Аз гана киши аган доорумы? Шуан Кроветт деп айтылат экен, көрүп турганыңызды. Ипкалык нече мо? Башкаларыңыз гана ипкалар, 50 сантиметр түшүрөт. Смартмы бу? Смарт. Смарт. Флешке окуйду. Флешке окуйду. Голосовой задание барып болады. Так, оның подставкалары ма? Кронштейн гирлән ішіне, ек ма? Ол дейм, оның кронштейн дақ қойта болады. Ек, нәсі, комплектінде, әдден сатыл ба? Әдден сатыл дайын? Ешқасын, тезорда болмайды. Чынарлы, 8 миллион 80 мин сон, кредит бақасы. Гелешеді ортақлар. Кейінгісі бізді де Samsung. Корея технологиядан ішіне шығарылған. Мұны 55 дюйм экраны. Бұл плоский екен бұл. Доғры ма? Кұрбет емес. Российские сборки, импорт. А, российские сборки. 500 миллионов. 12 миллион 470 миллионов. Кредит бағасы бұл. Гәлшіне дам. Гәлші бар. Смарты бар мұны? Смарт 4К. 4К смарты бар екен атап бар. Нәсі колонкаларын, ашыларын чек, нә, чекш, звуклары? Долби ма? Дигитал. О. 2 пульты ма, 1 пульты ма? 1 пульт. 1 пульт екен. Кейінгісі ортақлар ең Samsung. Мұны экраны бізді де 43-лік. 43-лік, бам 4К вариант. Бұл бізлерімізді шығарға ма? Өзбекстанды кемі? Өзбекстан. Чисті Өзбекстанды кейінгі ортақлар. Флешке MP3, MH, нәлін ұқып береді. Смартын бар мұны ұсы? Смарты бар. Смарты бар екен? Голосовой пульттан бар екен. Мұны бақасы 5 миллион 520 мин сом кредит бақасы. Келешеді оң. Мұны нарқыны білсек неше сом енді нарқта жазылған? Дәрсе. Бір айтып өттік шоң. Көрі кредит айтып тұрмыз. Мәне өмет. 3.875. 3.875. Наличи. Наличи. Наташқа рен кішіне экранлы. Бұл бізді де 32-лік екен. 32-дюйм, 81 сантиметр айтылады. Бам смарт варианты. Өзбекстан бар. Өзбекстан сборке дейді. Ипкалықам яман емес е. Аңыз CD картам қойлады бұл ямын ялызды, заман айын. Әмесінде бар екен. Так, оның бақасы 2 миллион 200 мин сон. Геліш, шыттырып бәрілді. Кейінгісі ортақлар Samsung 40-лік. Мам смарт екен. Мұндам шу функциялы ақырайын. Мам смарт бар, әмі түнері бар, флешке, HDMI, оқиды. Компьютер үйленсен болады мұны, монитор. Нәт, ішетсе болады. Монитор өзімізден бәзірет. 3 миллион 920 мин сом. Наличи неше сом болады енді мұны, айтып өтсеңіз? Наличи 3 миллион 100 әп барамыз. 3 миллион 100. Кейінгі BAM Samsung, үзіріміздің збор кейін? 5 смарт, 1 оғылық бар. 5 смарт екен. 43 дюйм. Ала, 43 дюйм. 3 миллион 680 мин сом. Егер тұрғаныңызды. Арқасынан күшір бөтеміз. Ип қалыпты. Бұлан не көпінші подставке сізден фарға деді ұшы дейін? Бірлерінде авальный, бірісінде ямын деп берілді. Краштың көшіп бермейсің мұны арқасына? Әдден сатып аламын? Әдден сатып аламын. Мамада көпірі қалсын дейін, подарк етіп? Әдден көшіп беремін. Көшіп бересің. Кейінгісі Samsung бізді де бұ 49-лік G-Dai деп жазып тұрды. Ноғды яны білдіріп? G-Dai, модель, да? Модель. Смарты жоқ мұнайын? 5 смарт, 49 дюйм, ләкин көзсіне оңдан кепіп кассасы бар. Өзіміз Өзбекстан ма? Өзбекстан зор екен. Бағасы ортақлар көрсе 5 миллион 460 мин сом кредит бағасы болды. Да, кейінгісі BAM Samsung екен, G-Dai деп аталады. Ады 40-лік, 5 смарт. 49-лік, 1 метрлік варианты. 3 миллион 330 мин. Кредит ценасы. Кредит ценасы. Кейінгісі не ортақлар? 49-лік екен. Смарты бамына. 49 дюйм. Ипкалықтан көрсетіп өтеміз. Ешін ипкалықты. Оның бағасы 6 миллион 60 мин сом. Кредит бағасы. Ешеді оның ортақлар. Итіпар бәңгіләш оны. Кейінгісі LG. Бұл Корея бұл ортақлар. Өзбекстанда шықмайды. Азырча. Бірегі шыққалар. Мұны экраны 49-лық.
LG 510V деп айтылады. Мұны бағасы Петроныздың 6 миллион сом кредит бағасы келешеді. Кейінгісі LG кішірек экранда. Мұна экранды неспәтен. Мұны экранды көрсетіп өтеміз. Юпка оқына. Петроныздың үшін юпка оқында. 12 yaşında ilk oldu. Bu bize de 43'lik. Bunun bahası 4 milyon 570 bin son. LG. 5 smart bu. Bambi smart. Kendisi ortaklar LG. 43'lik. 4 milyon 930 bin son. Bu LG'nin smartlı mı ya smartsız mı? LG'la smartlı mı, smartsız mı? Вроде smartsız hein? Bu обычный вариант. Hı hı. Yok yok. Bu обычный вариант, bu smart вариант. Bu smart mı? Evet. Ve yazmayı koysadan şu an net turamız. Hadi yazalım. Hı hı. Ta kendisi bize de RTL ortakları. 94. RTL 43'lik 2 milyon 640 bin somayı bahası. Kredi bahası bu. Gel şadon. 2 milyon 100'lere, 2 milyon 200'lere naliçe. Кеңесі әртайлы ортақтар итбай бәйінде мұндай цветі алюминда мұндай йок. Мұны ип қалқырын көрсетіп өтеміз. Мұны бағасы йок ортақтар. Қыстырмап тұр. Ха, ікісі бір болан, ай? Дизайнда фарқ. Дизайн, рамкасында. Әлдіңге модель, бұл аз шығып тұрған модель. Ха, бұл тазарақ, ай? Аха. Кейінгі ортақтар Samsung'а деген 32'лік, обычный, без смарт. 1 milyon 880 bin sona gel. Gelişik tıp bir adı da yük olduğunu gözüktü ötemiz. Şimdi yük olduk da yiyin. Artayın. Bağımı 32'lik. Abi işini prastoy. 1 milyon 340 bin son. Yük olduğunu gözüktü ötemiz yiyin. Yük bronzı. Şimdi öyle. Kalışın aslında. Şül garanti. Şül garanti. Kendisi niye Artayın Smart Lake'e? Bu 32'lik. 1 milyon 640 bin son. Kredi bahası orada var. İstedir ödemiz. Kendisi kat taraf ekranda. Bayım bu kaç var? Bu 43'lik smart orada var. 2 milyon 990 bin son. Smart'ı bu abone. Кейінгісі Samsung кәтті экранда 49-лік обычный простой 6 60 мин сон 49-лік үзәріміз Узбекистан борки кейінгісі Samsung 43-лік 5 milyon 170 bin son. Kendi Samsung kette ekranda bu bize de 49'lık ayı 7 milyon 70 bin son. Bir smart. Smart da biz var. İlk olarak görüyoruz. Ortaklar göptüranızın smart amba i bir smart amba LG, Samsung i RTL kurvet filsan var eken Şuvaki görmedik ağzı belki çıkkalar. Tak RTL smart kilo 55'lik kara kilo 5 milyon 760 bin son. Ortaklar 55'lik. Kim yardım? İtibar presinizi pasta kez fark ederdi. Hani ki başkaçı? Hani ki başkaçı? Tak. Televizör smart. RAM kesini itibar presinizi testteki alümin cvette. Bana onun isplaşına çörünü RAM kesini. Мұны диагональ 49 дюйм смарты бар екен.
Bunun bahası 4.690.000 kredi bahası, narxı. İkincisi, bu 5 Smart 49'lık 4.220.000 son. Bu значит smartlı, bu 5 Smart. Şu an bu arzarak. Artel, Bamşu bahadı. Yaşanakın narx. Şuvaki yok, görmedik Şuvaki.